Laung hi Umar Khattab, ha imumungan niya, ha waktu siya nagdara sin bali' niya, "Asubuha niyu laung niya in baran niyu. Sabab diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Panagnaan tanyahun asubuhun sin Allahu Ta'ala ha ipun niya ha adlaw kiyamat, sambahayang. فإن صلحت, ha dugaing riwayat hi Ahmad, nasabbut niya ha kitab niya Musnad. فإن حونت, bang laung niya in sambahayang piyahil-pahil sin manusiya', tantu-tantu lugi' na siya. Tantu-tantu in katan ibadat niya nabalus na. Misan pa in kaawnan mu nagpuasa. Ha tatkala wala' kaw simambahayang, nagsandal kaw hapdi' iban sin napsu mu. Mayta'? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلاة مرضاة للرب. In sambahayang duun kabakan sin manusiya' in ulung sin Allah Ta'ala. وحب الملائكة, duun kabakan mu in ulung sin malaikat kaymu. وسنة الأنبياء, sunnat sin katan kanabi-nabihan. ونور المعرفة, in sambahayang tiranan patudjuhun kaw pa dan mabuntul. وإجابة الدعاء, tiranan hitaymaun sin Allah Ta'ala in sambahayang bang kaawnan mu nagsasambahayang. Biya' katu' estudyante. Bukun ka in sigpit mag-iskul bihaun. Dihilan kaw sin Allahu Ta'ala tiranan tarika. Bang kaawnan mu nagsasambahayang, pataura ba in duwaa mu ha lawm sin sujud. Ya Allah, paawn ba aku dayn ha manga maka-graduate. Bang kaawnan mu graduate. أقرب ما يكون العبد عند ربه عند السجود فأكثر السجود. Sasuuk-suuk sin manusiya' laung niya makasuuk siya pa Tuhan niya, ha waktu siya simasambahayang nagsusujud. Dayn ha sabab yadtu pataura niyu in panginduwaan niyu ha Tuhan niyu bang kamu nagsusujud. Ha lawm sin hangka adlaw, makapila kaw sumujud? Pangasubu. Ha lawm sin hangka pitu, makaminsan na sadja kaw sumujud subay Jumaat? إن الله افترض عليكم خمس صلوات. In Allahu Ta'ala wajib niya bukun ha adlaw Jumaat, خمس صلوات. Makalima ha lawm sin hangka adlaw. Sugpatan ta in hadith sin Rasul, إجابة الدعاء. In sambahayang, tiranan hikatayma' sin duwaa sin manusiya'. Sugpat sin hadith sin Rasul, وقبول الأعمال. In sambahayang di' magbay sin Allahu Ta'ala kunu' taymaun in ibadat kaibanan. Hangkan na hadith niya nasabbut ta ha ini duun, فإن صلحت, bang dimayaw tiyunay in sambahayang, صلحت كل سائر عمل. In katan ibadat niya pass na, di' na check-an. Ha lawm na siya, counted na siya. فإن فسدت، فإن هون عليها، فسدت كل سائر عمل. Nabalus in katan ibadat niya, nabalus in paghajji niya, nabalus in pagsandal niya, nabalus in pagpuasa, in pagsadakka niya. وقبول الأعمال, di' magbay sin Allah. Pila dayn kātu'niyu magpuasa di' magsambahayang? Na asubu hi Ibnu Anas sin tabi'in. يا أنس، ما رأيك في الرجل يقوم الليل ويصوم النهار ويترك صلاة الجماعة؟ أين هو؟ فما من ذلك؟ O kaw laung niya Anas, awn pangasubu ku kaymu. In usug ini laung niya in kaawnan niya bang dum magsambahayang sadja, bang adlaw magpuasa sadja. Sa' di' siya laung niya magsambahayang barjamaah. Pag'ubus miyatay siya ha kahalan niya yaun, hawnu siya? فهو في النار. In kaawnan niya, misan pa siya nagsasambahayang, bang dum sadja. Misan pa in kaawnan niya bang adlaw magpuasa sadja, bang siya bihaun in kakahinang niya miyatay siya, فهو في النار. In kaawnan sin usug ini magsambahayang, sa' bukun sadja barjamaah. Ha lawm da siya sin narka'. فويل للمصلين. Bukun ka in ayat ini aupu', memorize sin manga bata'-bata'. فويل للمصلين. Kabinsanaan na manga sila magsasambahayang. Magsasambahayang. Binsanaun na sin Allahu Ta'ala. Biya' diin in sipat nila? الذين هم عن صلاتهم ساهون. In kaawnan nila ha pagsambahayang nila pahil-pahil. Binsanaun da sin Allahu Ta'ala bang pahil-pahilun. In waktu duhur di' na mamuli saktu. In asar di' na mamuli saklima. Kabinsanaan. Ini tiyunay nila in sambahayang. Biya' diin na ba in manusiya' wala' niya tiyunay. In nangasubu kan Anas ini biyalikan niya in pangasubu niya ha lawm sin 3 bulan. Wala' napinda in jawab hi Anas. Ha lawm sin 3 bulan, asubuhun siya biya' tuud in jawab. فهو في النار. In siya yadtu tau narka'. لا شك, wayruun pagduwa-ruwa. Sambahayang. Hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وإجابة الدعاء وقبول الأعمال وكراهية للشيطان. Amuna ini in sukang ibadat sin saytan. Ha jaman sin Banu Israil, awn hambuuk sumul. Iyumuna siya nagbulaug pa baran. Sambil hambuuk adlaw, nagpasalupa in saytan kaniya. Kiyaingatan niya in yaun saytan. Iyasubu niya. Hindu'i ba aku laung niya sin kakahinang mu amuin makapagsibu' kita laung niya. Bang manga mag-basketball, hindu'i ba aku laung niya supaya mahinang na duwa kita in point guard. Di' na aku mabaya' mag-center. Laung kaniya sin Iblis, nakaajib pa karaw laung in pangasubu mu yan. In katan pangasubu sa laung niya sin anak apu' Adam, bang biya' diin sila di' mahinang biya' kāku'. Ini ku laung niya, mabaya' aku mahinang biya' kāku', mabaya' aku laung niya. Hindu'i aku. Kabayaan ku laung niya partner kita sambil adlaw gana-gana. Na okay. Duwa ra laung niya parkala' in hinangun mu ha supaya mahinang kita sibu'. Di' na in pagsambahayang mu, hikaisa. Hikaruwa niya laung niya, sapa kaw way bidda', sibu' da laung niya puting atawa kan bukun puting. Amu in sumapa kaw wayruun yaun. Wallahi, misan wayruun puspa in pangasubu sapahan mu. Sibu' da laung niya puting atawa kan bukun puting. So, in di' kaw ta bichara hi Iblis. Hambuuk dayn ha manga tiranan in manusiya' mahinang siya sin sipat hi Iblis. ترك الصلاة. Bang in manusiya' binin niya na in sambahayang, way na piyagbidda' niya iban sin Iblis. Hawnu hi Iblis? Bukun katakna'. Ha wala' pa siya kiyangānan hi Iblis, ha wala' pa siya kiyangānan hi Saytan, malingkat in ngān niya. Abu Murrah. Bukun kasalingkat-lingkat ngān. Hawnu siya biyutang sin Allah Ta'ala. Sipat niya bang laung niya in manusiya' binin niya in sambahayang, tantu-tantu iban na kaniya adlaw kiyamat. Biya' da kaw biyaytaan sin Iblis. Apabila binin mu in sambahayang hambuuk, way na piyagbiddaan mu iban sin siya. Dayn ha sabab yadtu, awn manga Yahudi ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung hi Jabir, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم والمهاجرون والأنصار. In kaawnan namu' laung niya hambuuk adlaw naglilingkud-lingkud iban Muhajirin iban sin Ansar, إذ أتوا بنا اليهود. Dimatung laung niya kāmu' in tumpukan sin manga Yahudi, ampa nangasubu kāmu'. Laung niya, "Ya Rasulullah, awn laung niya pangasubu namu' kaymu, bang mu ini kajawaban, magad na kami kaymu. Wayruun laung niya makajawab kaniya buwat malaingkan rasul, buwat malaingkan laung niya malaikat." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Anu? Pangasubu na kamu," laung niya. "Baytai kami," laung niya, "bang unu in pahala' sin manusiya' sumambahayang sin lima waktu." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang zuhur, in sambahayang zuhur, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna ini in waktu laung niya maglagab-lab in api narka' jahannam. Amuna ini laung niya in waktu sangka' in pasu' sin narka', sangka' in ulak sin manusiya' ha lawm sin narka'. فمن صلى هذه الصلاة فقد حرم الله عليه لشوات جهنم يوم القيامة. Hisiyu-siyu in simambahayang sin sambahayang luhul, haramun kaniya sin Allahu Ta'ala in pasu', in lagablab, in kayu ha lawm sin narka' ha adlaw kiyamat. Laung hi Anas, nabassa ku laung niya ha kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala kan Musa. In manusiya' sumambahayang laung niya sambahayang luhul, awn laung niya hidihil kaniya sin Allahu Ta'ala tungbas ha tiyap-tiyap rakaat. Panagnaan rakaat bang in manusiya' simambahayang sambahayang luhul, panagnaan rakaat al-maghfirah. Ha panagnaan rakaat sambahayangun sin manusiya', in pahala' hitungbas kaniya sin Allahu Ta'ala kaampunan. Panagnaan rakaat. Ampunun na kaw sin Allahu Ta'ala. Pagka na isab in magtambay kita duun ha guwa'. Pagka na isab in limingkud kitaniyu duun ha kantin. Kagausan sin kita, hambuuk rakaat maghfirah. Nasabbut ini ha kitab hi Musa. Dayn ha subject ku sambil nakaiyan hi Musa, sabab sin taas sin pahala, in laggu' sin pahala sin ummat ini bang hitunay nila in lima waktu. Ya Allah, hinangan na ba aku laung niya dayn ha ummat hi Muhammad. Musa alayhi salam, siyagselusan niya in ibadat, hitindug sin Isa. Nabiyullah, Nabi sin Allah Ta'ala, kabayaan niya mahinang siya dayn ha manga ummat hi Muhammad, ha supaya sadja makawa' niya in pahala niya. Panagnaan rakaat, maghfirah. Ampunun na kaw sin Allah Ta'ala. Hikaruwa niya, hikaduwa rakaat tindug sin manusiya'. كيوم ولدت له أمه وخرج من ذنوب. Biya' da siya laung niya adlaw piyag-anak sin ina' niya laung niya lappas siya dayn ha katan dusa niya. الصلاة إلى الصلاة كفارة لما بينهما. Hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In sambahayang pa sambahayang in ut niya, in tapasun in pardusahan. Kiyantang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang biya' sin manusiya' in bay niya masuk pa sapa'. Adlaw-adlaw siya laung niya ha sapa' yaun mamaygu' makalima. Ha lawm sin hangka adlaw makalima siya magduduk sin baran. هل يبقى من درنه شيء؟ Awn marayaw laung niya makapin ha baran niya lubag? لا يبقى من درنه شيء. Wayruun makapin kaniya lubag. Pagka na isab kitaniyu bihaun sambil pa usug. Mamira kaw pa, in pagig mu sin ampugud mu. Mamira kaw sin kaginisan belo, unu-unu in kakitaan mu gumuwa' pagpaputi', bihun. Mayta' mu di' lanuan in baran mu sin sambahayang. Ha duwa rakaat sambahayang sin manusiya' ha duhur, mamarahi na ampunun siya sin Allah Ta'ala. Mamarahi na mapapas in pardusahan niya.